Di Songan Kintamani, busan to, tajen terjadi tajen berdarah. Ngajak nyama iraga mayegan ngiring ngawit mangkin, apapun masalah yang dihadapi, kita selesaikan dengan baik-baik. Jangan sampai ada pertumpahan darah, apalagi iraga sesama ngajak nyama Bali. Rolas saja. Bah, bapan cang di kamar mandi. Adi bisa bah? Tumben nepuk cewek ngenceh majujuk. Langsung bapan, oh, mantu plug, bah. Majujuk ngenceh. Kenapa emangnya? Pengen lihat. Iya. Sing sing janger, sing sing i, sing sing janger, seria antuk pelarati. Mara biar pepayasan gamelané jeg hébat, payasané koné pragat to. Nah, kayangné kan beres né gampang. Sayangné raga gagal to. Tapi sing kéngkén, luar biasa perkembangan setiap saat di kiri PJ yang mengalami perkembangan yang luar biasa. Itu membuktikan semeton titiang sareng sami mula top luar biasa. Padahal awakné cenik. Nah, mula kreatif-kreatif ini. Tiang mau berpikir san. Nang kuda ngawit jam 9. Wih, di Bangli tiang maperiksa jebos. Kénten kadung kekremasi bebalang. Pamané mati nadak sing orang. Biasané ya nak mati to pidan ngelah tanda-tanda. Contoh, yén ia mati sakit tiba-tiba mula seken. 3 hari sebelum mati, perilakunya selalu aneh-aneh. Yén mati tabrakan, mati di jalané, pasti 3 hari perilakunya soleh-soleh. Biasané sing kén baju baru, tiba-tiba meli roko nyaluk baju baru. Yén nak gelem kéto masih. Gelem bo ado-ado kéné tiba-tiba jeg pas gelem nagih gaénanga makanan ané spesial, ciri-ciri. Né bapan tiangé sing tawang. Nagih apa sing, ngomong sing nyak. Karena kolok. Minta nagih apa né, tiba-tiba mati pisan jo. Ajak ke kremasi busan. Munasang dewasa, nah, astungkara iraga niki di Bali mangkin juga terjadi berita duka. Di Songan Kintamani, busan to, tajen terjadi tajen berdarah. Ngajak nyama iraga mayegan ngiring ngawit mangkin, apapun masalah yang dihadapi, kita selesaikan dengan baik-baik. Jangan sampai ada pertumpahan darah, apalagi iraga sesama ngajak nyama Bali. Rolas saja. Kerauhan to. Maka jangan berpikir jani guminé ngancan duet né. Mayadnya rajin di pura. Pura semakin baru, ngenteg linggih semakin rame, ngaben semakin sukses, mapayas semakin keren, tetapi angka bunuh diri di Bali semakin tinggi. Apa penyebabnya? Tiang kok sing ngerti. Makanya orang berpikir di Pukat Bangkung, jembatan gaé tegeh, aluh mendekatkan antara jarak Pelaga dengan Sulangai, ternyata lebih dekat jarak antara sorga dan neraka. Tuh mencebur. Orang nak kéweh aja ta. Tapi yén niki luar biasa, suna di tiang niki, makanya iraga niki nak ada di Péjéng niki napi? Gumi yang metaksu, gumi tenget yang harus kita jaga, yang harus kita tetap eksis dengan nilai adat, seni, budaya, tradisi, dan agama harus tetap eksis. Makanya jalan niki tuh penabuh top alit-alit luar biasa, gamelan betreng tuh. Tiang tumbén nepuk kadén tiang nak ngerorasan kasa kan mererot gini. Nah, kayangné melaspas wantilan kan bin mai nggih. Nggih, biar tiang sing undang kal mai kan. Liwat deh ngajan. Tapi nak seken mara nepukin perilaku seni beda. Yén jumah tiangé nepuk anak payas nak melengok kéné. Nolih anak payas yén niki negak. Dados napi, Pak? Bondrés, bondrés napi sengap. Oh. Sengap yén jumah tiangé sing. Jadi apa? Makanya ada bahasa anaké dini raga kadang-kadang bahasa kasaré muncul. Muncul malu nak alit-alit tuh, gitu di belakang. Duyut, duyut, sing dadi. Ampunang melarang anak kecil untuk melakukan aktivitas mereka. Napi aktivitas anak kecil? Satu, bermain. Nak cenik itu tugasnya bepelalian, dah aja kerapat. Cara kurenan tiangé, bu, nak cenik tukang lah, panak cenik mara umur 4 tahun, paksana ke pura. Ayo ke pura, ke pura. Ndah, ndah, ndah. Nah, main HP tuh. Ya taruh HP-nya, nanti ke pura. Nak cenik, sing ngerti betara. Méméné né répot. Ayo ke pura. Ya jangan, nanti dimarah sama Tuhan tuh, dimarah sama Tuhan. Iya, gén saya nawang Tuhan tuh. Ayo ke pura, ayo ke pura, ndak mau. Eh, ke pura, ke pura, nanti tak beliin mainan. Ya, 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 ya. Nyak jang apa ini, pih nyaluk baju, beliang baju Yoko. Misi safari kadang-kadang, begitu kamen songket, begitu saput geringsing, udeng putih, misi bunga merak, misi bros, mebungkung, peh pegrenep, celana banda ke pura. Hilang bungkungné, paling be méméné. Ané mayasin méméné, hilang bungkungné, panakné opaka bisa. Mun kurenan itu, ayo ke pura, ke pura, ke di pura kéné, Bu. Ndak mau, ayo nanti tak beliin mainan ke di pura, nempuk bu dagang pelalian. Mama beli itu, jangan, ndak balas. Ah, beli itu, jangan. Beli itu, jangan. Ndak mau kok, ya, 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 beliang pistol-pistolan. Misi banget tutur pané, jangan ditembakin ya. Nak pistol sing bang nembak sing lengeh dari itu. Jangan ditembakin ya. Ya, ya, nak cenik apa orang? Ya, negak jani sedang mau bakti timpalné kéto tembak apa di belakang. Puang. Wah, ngeling jak jimpit panakné jak mémén. Catuk bangsat cai gitu ya. Ih, bing orang bangsat bakat sing bang ke PKB-nya nah. Mungkin jang pelih ngomong nih. Eh, asu cai kéto. Pang alus cicing cai kasarnya, asu cai jimpit srek kéto jimpit. Adi jimpit panaké. Pak, tembak timpalné, nyén nembak, I Gedé. Apa anggona? Pistol. Nyén meliang? Mama. Nyai lengeh kéto. Pistol beliang, nembak panaké, coba bakso beliang, ngamah panaké. Kadang-kadang kita melakukan sesuatu dengan perspektif kita, lupa bahwa yang kita ajak adalah anak-anak. Sama dengan iraga riki pamekas ring kayangan, nunas ica ring Ida Betara, mugi sangkaning nunas ica ring Ida Betara, mangda jagat Péjéng sami ngancan rahayu rahajeng, seni budaya tetap eksis, iraga nyidang pakedék pakenyum, bondrés nyidang mamargi, astungkara wantilan énggal maplester, titiang bin ngayah mai. Nak tuh alih. Makanya cara jani kan nak biar biasa membangun nak perlu biaya gedé. Membangun perlu biaya besar, tapi yang lebih besar adalah bagaimana merawatnya. Purané luwih pisan leluhuré ngaé pidan, kéngkén carané merawat gumanti tetep Baliné ajeg Bali, B A L I, bat aba liu isiné, isin Baliné kuda papat banten adat lelangwan idep. Nak Bali sing anggon banten tuh orang iba nak Bali. Karena banten peragaan sira Sang Hyang Legot Bawa, banten peragaan sira Sang Hyang Siwa Pasupati, melalui bantenlah kita bisa merefleksi Tuhan, bagaimana wujud Tuhan melalui wujud banten. Adat iraga nak mahadat menyama braya ngelamisan ngelaminon cara nak lén betara gén matimpal akur ngudiang iraga menyama sedarah justru meyegan ngajak nyama. L, lelanguan, segala jenis hiburan adalah sebuah ekspresi jiwa manusia. Melalui hiburanlah kita bisa merekatkan semua perbedaan menjadi satu kesatuan yang utuh. Cara tukang gamel itu. Ada di gangsa, ada di kantil, ada di jegog, ada di jublag, ada di kendang, ada di kecek. Melen-melenan tapi menjadi satu nada yang sangat indah untuk dinikmati dan dirasakan. I, idep, semua prinsip iraga di Bali nak idep. Prinsip tu dasar iraga nak Bali, madasar ban idep, lan becikang pikayuné, ngrastiti Ida Betara, ning ngelah nyama dija lakoné sing pesu-pesu poloné né. Oh. Oh. Wah. Wang ilang dadi poloné, Bu. Dija lakoné. Ini gamelan, gamelan yang sing gamelan sing pesu. Iya, ini polos gitu. Engkén cara ngesudané kejret-kejret kéné, Jang. Ini nak gamelan pang adi pragat, pang adi pragat, pang cibrak. Belum live, belum live. Betawang nyonyo lambih melaib masih. Linuh ci orang. Ané cén ngoran linuh. Oh. Kalau di rumah, kalau linuh gini mamaknya. Kalau di rumahnya adik linuh, mamak gini-gini juga. Sing dadi kéto ci. Saluk BH, saluk. Jero nyonyon. Yén ci sing cocok mapayas kéné, mapayas céléng mara cocok. Pat kaé dadéna. Coba ganti payasan ci pang cara céléng, cang cara bojog, ci cara céléng. Nah, tuh ci ngewalek tuh. Dini di Péjéng igelné. Wah, luar biasa, Ngak. Bumi spiritual tingkat tinggi. Penyanggra luar biasa. Wah. Tongos mapayas tenget. Tenget. Misi aksara. Apa? Ong. Ong. Ongkop. Di kamar mandi tenget. Tenget. Misi aksara. Apa? Mang. Mang. Mangsit. Dini ngelah kamar mandi, jumah yéné WC berak sing ngelah. Icang ke kamar mandi. Engkén? Buka cang pintué. Begitu. Wéh, meken ngenceh paling cang. Engkén? Ngalih pintil cang sing bakat cang. Dingin gumio. Apa dingin? Kamar mandi lampu sing misi tapi pintuné gebyog. Oh, sing ada pintu gebyog, pintu biasa. Pintu gebyog. Masa? Au. Adi tawang. Mara idu ubet cang. Byog. Kreo. Paling ngalih engsel sing misi. Nyemak cang apé? Apa? Mak apé senterin cang. Begitu. Ngilingin engsel, ternyata engsel ini memang mau ngap. Apa? Berkarat-karat. Misi talin rapia, meset paku balahan ternyata tuh engsel nih. To misi WC dini bo hebat di gumi Pejeng, gumi pariwisata, gumi sugih, tembokné sugih to. Sugih engkén? Pis. PC. PC. Duh, ngorahang karena gumi Pejeng sangat taat kepada Tuhan Yang Maha Esa. Ada gitu. Paku pipitné Pancasila pertama. Apa? Ketuhanan Yang Maha Esa. Cicing ci. Gawal ci ngomong né, nak paku pipit 6 bulan lalu né. Né ngoyong nak panitia sibuk. Cek ci magenep warang ci né aget ngelah wantilan jumah ci. Né matatakan karpet, tolih karpeté kudu sa, dua, telu, pat. Karpet jumah ci terpal anggon nyemuh gabah anggon ngigel. Kéné pragina ngigel. Kadang nak ngangsel genit batis nak. Dini hebat, gong kudang barung ada. Duang barung. Ci berpikir nang ngawalik cang, ci uling ija? Tabanan. Cang uling Tabanan. Kenapa pementasan jumah cang anggon terpal? Kenapa? Dan sampai sakit batis pragina né karena jalané benyah, tawang ci. Kenapa? Ci né gara-gara. Adi bisa? Dong ujan ci kalah. Ci majanji ngajak cang kapuk bin 6 bulan ci ngodalin jumah, cang yakin ci kal bang cang ibah, kondén ci dadi wakil, sanggah cang bo ibah. Kalang cang sembahyang sing ngidang kéné, kéné sembahyang. Betarang ci koné manglanting di pelinggihé kéné. Rong telun cang tawang ci. Udah di rong pat jani kan? Apa rong pat rong telun cang suba sing nu melinggih Ida Betara leluhur cangé. Nyén? Sing nu jani to melinggih. Nyén? Né melinggih tawang ci nyén? Nyén? Siap. Oh, berarti ngal leluhur ci manakan to bo mataluh siap itu. Sing den rungu jak plinggih ci. Ibi jangka, ibi kemerajan meken muspa. Mara menéan canang, singgih Ratu Betara niki titiang damuh Ratu Betara ten ngidang menahin niki pelinggih mak santukan kaula damuh Ratu Betara sengap ten dados dadi wakil bupati. Masaut Betaran cang. Betara masaut. Masaut. Kéngkén Ida? Pak, pak, pekak, pak, pak, pekak. Tuh, artinya ci disuruh mendekat ke rong telu. Munyin siapé itu mengisyaratkan ci harus mendekat dengan Betara, makanya pak, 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 pekak, pak, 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 pak. Makanya Kéngkén caran pangpak. Ajak ke Besakih, mabakti bisa kanti soré sing pragat-pragat. Men éngkénan cang nak di Pasek pul tuh. Do nak di Pasek muspa. Ci kan patuh saruh Pasek cara cang. Tapi cang kan di Pandé mabakti. Ingat, nang ci dija ci ngigel di Pejeng, yén iraga soroh Pasek, yén ke Besakih di Pasek mabakti, tunggu cang ke Pandé. Pasek bak. Di Pandé ci sembahyang. Di Pandé kosong ugan to kemo cang mabakti. Ada nyaman cang uli Buleleng saking napi, Bu? Saking Buleleng tiang saking jam 7 sampun mriki dereng polih mabakti. Iraga to antosan bisa jam 5 kena bakti ke Pandé laku. Maka siap mangku Pandé né. Oke, nggih. Ih, Pak sengap kan Pasek nggih. Ada siki dikebak kaketan. Men kéngkén caran ci sembahyang di Pandé? Nggih, nggih, durus, durus, cakupang lima Ratu Betara Pandé. Sampaikan sareng Ida Betara Pasek. Titiang riki don dika penuh nyama saut Ida Betara. Kéngkén? Gitu itu. Mara tolih cang kan Betara nyawé. Ternyata pemangkuné maka ada. Nah, Tuhan ada di mana-mana, koné daripada gitu. Mabakti misi uyut ben wah makelo sajan kéné. Ci lemah beler, nek gitu ring ci masyarakat ini, tapi apapun itu sih gitu. Oh. Yén suba nyatuan gumi Pejeng cara munyin ci, kesenian sangat luar biasa di Pejeng. Iya. Bersatu masyarakat sangat luar biasa, tepuk tangan untuk semeton Pejeng kawan. Di Pejeng apa sing ada? Apa sing ada? Penabuh drama gong di Pejeng pertama. Wih. Bulan ulung sungsungnya kén pasar Senggolé jani to. Bulan apa? Bulan di Pura Penataran Sasih. Ané nyungsung to, onyo pedagang di Senggol to. Tiap hari maturan, ulian berkah Ida Betara nyidang memberikan sebuah ekonomi dan bisnis yang luar biasa. Kehidupan. Oh. Perjuangan, perjalanan napak tilas I Gusti Ngurah Rai. Kéto pidan Gusti Ngurah Rai. Puri Pejeng. Perjuangan Gusti Ngurah Rai. Menang kelod, Pura Samuan Tiga. Wah, gumi bersejarah dini sing cara jumah ci. Jumah cang bo sing ngidang berjuang, Ngap. Begitu. Makanya magendingan panak cang asal nolih ci di sosmed magendingan boya panak cang. Covid ciné. Covid ciné. Bo liwat. Bukan Covid bo sing ngidang, Covid yang matiang cang. Nah, tadi sing. Menu idup to. Ugané ci uyut ci ngorang. Sengap kalah, cang sing kalah. Men kéngkén? Cuman kuang suara. Tapi kan, coba. Tapi cang kan bo taén ngaé nak ngodalin melaspas, ngodalin ngenteg linggih Masupati buung di Pura Dalem. Jumah sih. Di puran, cangé sing di umah. Buung. Buung. Gara-gara ci kalah, eh. Sing, gara-gara nak milih bedik. Men adi apa bisa dibuung men ci? Prajuruné teka Pak Sengap, jagi tiang kramané jagi kénten jaga nangiang tapakan barong. Oh, barong. Nunas ledang sareng sumbangan ji kuda nika ji 400 kilangan bin 200 nggih sumbangan barong. 200 juta ci nyumbang. Nyumbang sing sombong, PKK ngelah baju ajak kuda, ajak 400, bang PKK baju. Baju kebaya setelan. Setelan lengkap. Kuda bang ci? 400. Men kuda man suara? 14. Langsung kayang barongé getep cang bagi dua tuh. Men kéngkén Masupati? Nak meli barong ket, barong buntut lain bakaté. Buung Masupati mangkuné klipak-klipuk kéné. Mara ke pura ilang gedongé. Adi ilang? Men nak di gedong tuh nak cang nyumbang gedong, jadi cang sing man suara, sing tagih gedong abo mulih. Akhirnya mangku betul-betul dadi mangku Pura Dalem. Adi bisa? Dalam keadaan inguh. Langsung cang bang munyi jak bapan cang. Oh. Cai sing dadi kéto, men ci ikhlas sebagai masyarakat, maturan jangan melihat dari hasil, karena apa yang kamu persembahkan jika kamu tidak ikhlas, maka tidak akan menjadi sari dan menjadi bukti dalam setiap yadnyamu. Duk itu gitu. Bin apa cang ke pura. Oh, aturan ci Unyu. Jadi saya obat abet. Ulah deh pesu no. Adi, iya. Né betim sukses cang ngaé cang kalah né. Eh, ci pesu ngigel, misi gamelan. Cang pesu ngigel, misi gamelan. Né adi nemles pesu. Do bang mengigel né. Adi gitu. Majalan kan bo kéweh. Oke. Saya nepuk nak majalan kéné. Terus jelema ambeien gitu. Eh, seken né banci le ati jak semeton itu ngigel ci naé. Eh, konden semetoné magamel ci bo seken ngenan gamelan tuh ujang ci nemles pesu. Ujang cang ngagamelan. Ci ngenan gamelan ci nak mai tunden ngaturan ayah. Nah semeton mabuaka ngenan ci gamelan. Ngigel ci. Cang ada sing mesen gamelan. Iraga ci sing bisa memunyi kéto ci, coba memunyi. Kéngkén. Sing bisa. Yén ci bisa. Kéngkén. Coba ci. Kéngkén. Sing bisa. Adi kéngkén cara bang bisa. Harus dadi mangku malu. Oh, ci jak dua mangku. Misi ci. Oh, sing bang pentas kepil KB sang. Adi bisa kéto munyi. Kéné, kéné riawat. Riwayat. Ngap, sabar ci. Né nak bo seken sidian gamelan bang jeg ngigel malu. Aja orang ngomong. Ngadi bisa kéto nada wirayat. Eh, oh iya. Kéngkén ci né. Sabar, sabar. Oh, yén sing ada cang mesiat kéné pun. Ci penyebabné. Adi ci malah sang cang. Ci jak dua pada-pada mangku sing dadi mesiat neng ci seken. Borang si dadi jabag. Yén iraga madarsana pentas uling di dalam leher ke atas sing dadi gisi. Aniné tuun mara dadi gisi. Oh, yén di menék sing dadi. Sing dadi dong awak-awak mangku krebek. Adi mangku krebek. Yén ningeh berita mangku nyabatang kleneng. Oh, biin betul satuang cie. Tuh kan becang sedang nyawa bu. Adi bisa nyabak tak kena krebek kan. Kan mara 2 tahun dadi mangku. Pas purnama kedasa kalau mawinten di purnama kesanga mulih. Oh, mulih ci né. Kéngkén ya. Ngap apa sing nu cang kal dadi mangku ruang ngleneng, ajahin ngleneng. Adi bisa ci ngajahin? Cang malunan mawinten. Oh, dadi mangku. Wah, jumah kleneng 14. Men, tok ci mangku, panyul mangku kéngkén cang ngaukin. Mangku sengap. Pes lantang. Kungap. Yén panyul? Kunyul. Nah, saget ceca widi cang mawinten. Kupuk. Do bang ya dadi mangku. Iya, kéngkénan dadi mangku. Nah, cang seken né ngorén ci sebagai tugel ci. Ci sing dadi marah-marah, ci kalah dadi dilampiaskan ke panyul. Jangan nak ci ramah-ramah. Marah-marah. Né ba tim sukses, cang. Élingang semeton tanggal 27 coblos 28 mara suud ngomong to. Nah, milih sing ada. Lemah gelem. Jangan lagi benar kedar kéto. Orin mangku nyabatang kleneng. Bola tas kéto kéngkén ya. Ajahin ngleneng. Om sret tek eng. Om teng sut. Om teng hut sut. Tek. Neng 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 neng. Om limbung isi dupa ning isi om ada dia. Kleneng né memunyi, mantra ning sap. Mantra keras, kleneng memelinder palit wag wag wag. Begini carane, atur napas puter kleneng ke arah kanan sesuai dengan detak jantung, mara munyiang keneng. Keneng bisa. Bisa aja iki. Begitu di purnama kedasa semengan jam 6 nelpon cang. Oh. Kungap, minjep jam 10 kal mawinten dengok ke pura, nah, dengok. Dengok, ci. Cang wastra putih arangsukan. Kéto luung ci menyama. Metimpal tetep. Kéto luung metimpal. Bang kleneng besik né anggon cang punia ka mangku kagak. Weh, hebat ci. Jam 10 mawinten, jam 12 kan pragat. Bener. Begitu ini prajuru nggih, duaning ida dané serama sareng sami sampun puput pawintenan Jero Mangku Wayan Sastrawan kagak. Adan nyén to? Jero Mangku Wayan Sastrawan. Adan nyén kéto? Nyén madan kéto. Sastrawan adan ci. Iya. Kula das kéto. Mangkin sareng sami ngiring ngrastiti bakti Jero Mangku batal ngaturang puja kapertama. Puh, perdana. Om teneng, om teneng. Inggih munggah puyung, om ujan begerimis. Krebek langsung, wah, sabatanga kleneng. Langsung mangku kéné, "Klenengku hilang," gitu ya. Ternyata di jalané ketes kleneng uling to lah mabadan mangku panjul krebek. Aduh, sih, berarti yén cang mawinten sing cocok berguru mai, sing cocok berguru mai. Mai cocok berguru. Men cang dadi mangku patuh senar krebek to. To Betara waé pelih. Ih, adi ngawak ci ngomong Betara pelih aji. Ngujang sacang leneng to Betara ngaé krebek. Kena cacing leneng ci sing ngapal ngajak mantra. Makelo-makelo menek asam lambung cang urusan lu. Ini ngoyong. Biasa majalan cicing majunan plastik ci majalan. Ah, ci bisa majalan kéto. Bisa. Ci coba, ci coba. Nyak sing lucu. Ini ngomong, ngomong, ngomong. Ngaturang suksema ring semeton, ring pejeng kawan, iraga picang galah, bobang ngaturang ayah mai nyakupang lima, ngrastiti bakti ring linggih Ida Betara, idane semeton sami. Pang sing pocol panglingsir, prajuru panitia ngulemin ci jojo uling jagat Badung, ci ba teka dini seken ci matur. Pang biasa madarsana raos ring semeton sareng sami di pejeng, ring prajuru pamangku makejang, kengken iraga ngaturang bakti. Astungkara sueca Ida Betara benjang napak pertiwi, maan galah ngaturang ayah bin to anggon kendel. Sekenan ci matur nganggon sastra, nganggon baatene pang semeton pang sing tersinggung, karena ulian munyi raga liung lah nyama, ulian munyi raga liung lah musuh, wenten alit-alit, wenten ibu-ibu, sakit gigi, Bu. Sakit gigi. Hari cekep ibu. Nah, ada bapak-bapak, alit-alit ada, bapak-bapak ada, semeton makejang di pejeng suba ngantosang, matur-matur. Wenten panglingsir. Oh, pang seken ci mat. Aduh, cak siapa? Tangar maluan kok. Matur. Betara cang kena ngomong ci kan terus-terus ngomong kéto cang sing bang ci kesempatan ngomong. Nah, ngomong, nah, ngomong, ngomong. Aku bang lima. Nggih, Ratu Ida Dane semeton sareng sami sane wenten ing Wah. Sing misi titik koma, bungut ci ngomong, jangin koma, pang madasar, melajah wadain melatsuk. Adeng-adeng, ci aja, aja, kok, aja, kok. Sang Ida yéh luduh. Adéng-adéng pang pireng kén semeton itu. Seken ci matur naé. Misi koma. Nah, adéng-adéng kalimat ci adéng-adéng jin koma pang seken jelas kén kata suruh kén kata tanya tuh pang jelas ci ngomong. Mana GWS tuh? Apa GWS? Jenik kayak itu. JGT. Seken ci matur. Yang GWS tuh semoga lekas sembuh mara GWS nang ci. Abo ke Kayu Mas yo. Ngujang ke Kayu Mas? Mapreksa. Puskesmas nyul. Ratu Ida Dané koma. Semeton titiang sareng sami koma. Wéh. Da sambatané koma da pesuangé. Icang da ngorin di sing orang koma. Adinya cara cang ya. Adi cara robot-robotan ini pelintir tuh. Ci ngomong, dija komané tuh da sambatan da satuané. Bila perlu, nah cak kéweh ngorén ablok gelekan komané. Sing misi koma. Misi koma tapi da sambatan gelekan. Bisa, bisa. Bisa ci seken. Nggih Ratu Ida Dané. Semeton titiang sareng sami sané wénten iriki. Mugi Kalangcang betek ngamah koma benci. Sing ja kéto, cang seken dingahan. Ci tuut kencang nah. Nah, inggih semeton tiang sareng sami. Inggih semeton titiang sareng sami. Jero mangku sané suciang titiang. Jero mangku sané suciang titiang. Kénten taler panglingsir sané dahak wangiang titiang. Kénten taler panglingsir sané dahak wangiang titiang. Bapak-bapak, ibu-ibu sareng sami sané wénten riki, para masyarakat Péjéng Kawan sané dahak kusumayang titiang, kénten taler para panglingsir titiang, para masyarakat, alit-alit titiang sareng sami sané wénten riki ring jagat Péjéng Kawan. Titiang aturang mriki titiang saking jagat Bas liu to. Nggih, patut. Adi alep. Nak bo latihan penabuhné pang sing pocol, tinggal ci. Bo latihan nabuh ke PKB. Misi ngocok langsé. Misi ngocok malu mara pesu. Hah? Kocok malu. Ngocok. Aduh, ih, jijik. Bé jijik. Genong ci maksud sengapé. Kocok langsé. Oh, cara gending cangé model apa, cara kapuk busan langsung kocok-kocok pesu. Artin ngocok langsé itu angon pinget kén. Pinget, pinget, mara pesu. Eh, mabalik, Yan. Eh, mai. Maksudné marep. Nyén ngelah guguk to. Sengap, sengap balik ke timpalé to. Busan to, bo di parkir ngéngék. Ngéngék, meju gitu naik. Ah, busan ditu tepuk cang ya di parkir mara takonan. Wéh, Sang Hyang Scooby-Doo, ci meju dini masaut ya. Engkén? Aing, aing, aing gitu ya. Bungut ci aing, aing, aing. Nah, bang cicing dulu. Igal, pas yang pocol, penabuh nak bo latihan uling abulan tuh latihan. Uling Hawaii. Mara tuni latihan. Sanggar enak. Hei! Kondén. Kondén menabuh. Zaman. Mana? Bang. Galahé suba peteng. Adi mundur-mundur aji. Engkén né. Uyang-uyang batis itu. Nah, nah, uyang-uyang, uyang batis. Tapi bener nak ya batisnya otaknya di dengkul gitu. Ini otaknya uyang-uyang batisnya. Yang ngencet pantepan. Mara magamel kéné ngencet jak pesuang malu lah. Nyak beles kamané. Iya, ya beles. Nah, ini gini, iraga tugasé orina ngayah. Nah, ada karya. Iya. Dini di Péjéng kal mlester wantilan. Tugas raga jani. Kayangné pujawali bin pok nyalonarang. Oh, iraga ngigel. Mai lewat gén. Di sini alih pokokné raga harus teka. Teka gén mai nyén nawang suéca Ida Betara kayang to ngigel. Kaget sing kéngkén. Nah, jadi tugas ragané? Nah, sija ke pura jani. Man? Sambilang ngaturang pangayah. Oh, gitu? Oh, mai, mai. Bang, nengil gitu kan. Bo ngencet, ngoyong, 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 boy, boy, gitu ngoyong, nah, ngoyong, nah, nah, nah. Laksmana. Apa Laksmana? Saksana. Apa Laksmana? Mai, mai, jalan, jalan. Do, boy, do, boy. Ayo, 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 ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ngencah malu jauhnya mau. Kéngkénang ngencah jauhnya, wih, sini cenik jenang ji. Oh, sepanan lah, bawa gedé sepanan ngencah. Bucok bo mulai gamelan, dia pikir itu. Jalan, jalan. Ngoda tumben tepuk tiang beli ngemagus magusan. Tawang cang bagus. Ini di belakang tepuk. Terus Honda Vario dua warna, putih ajak selem. Ngigel mekaos kaki gitu. Jang kaosé jang. Kéné orang ci kaos kaki. Tuh. Né orang ci kaos kaki. Meh. Meh, pelung. Ini mungkin orang ajak Ratu Begawan dikremasi sang. Ada pragina bo mati makremasi sing nyidang mayah bin tengu ulianga né mirip. Sajan terus teladan. Cara gelar sango kulit ngino. Apa dong? Ada orang gelar sango. Pun sibak muan kan putih. Eh, sing dadi kéto anak luh kéné ci bang gending sautin ake. Oke, itu. Wé adi nguda tumben tepuk beli adi jeg madeng-madeng. Terus sing jak badeng. Adi badeng orang ci. Sing badeng. Putih. Oh, bungut ci putih. Eh, kurap matan ci nyul. Putih adané tuh. Selem. Putih. Badeng. Eh, putih. Putih kéngkén. Pun buka katih. Bungut. Endi jeké umahé apa dogén amah-amah nyai. Adi bisa kéné beduur putih beténé blang bungkem. Kadén ci jelék sajané selem. Yén kopi apa warnané? Selem. Yén trotoaré apa warnané? Selem. Selem masih. Yén bok ci apa warnané? Prumun. Kadén ci jelék sajané selem. Sing mani baju batik anggo nah, da baju putih kéné, cara zebra cross tuh. Tuh, baluung tuh anci selama aja putih ha. Kue Bali. Yo datu mentapo tiang Bali aja moko-moko. Nyak potong Bali cara Vespa, bodi gedé knalpot cenik. Amah betul amah. Berarti kangen bagus di bin, Bu. Ini orang bagus. Cang, mu gedé munyin situ. Engsap. Tapi bisa engsap. Nyén orang bagus, Cang. Adi gedé engsap. Adi bisa engsap, Ci. Munyi cenik angon ngalih gaé kan. Oh. Pas cang magelek ya matakon sing munyi gedé pesu tuh. Ngap. Nggih. Iya, di belakang sing duga banyuang tuh. Nah, di muka sing duga banyuang. Kéto jegég, nah ada sing duga kénkén, Ci. Cang boman matunangan 6 bulan ngajak iya, gara-gara iya bapan cangé mati. Hah? Bo mati nanang, Ci? Bo mati tahun 2016 bapan cang mati. Oh, bapak Ci bo mati. Bo mati. Yang bapak Ci ya? Bo mati, guys, 2021 betanem kang ke jani sing mentik-mentik tuh. Jeneng Ci ya. Nyén tanem Ci. Bapan cangé. Sing mentik. Sing mentik. Ugané tanem mati. Mati. Coba uga hidup tanem sing mentik ya. Nih tanem mau kayu sotong itu. Kénkén. Nyak ya mentik coba tanem ibono. Eh, cing wadék-wadék cang, busan di mobil ujan celak-celak ci cang. Bisa ci nyelek-nyelek punyan sotong. Aduh, ih, jijik. Ada, ada juang tuh. Tadi gini. Jegég, itu kan jegég kena di muka. Bener. Botaén ajak mulih, boman ajak mulih sai itu. Ah. Bareng-bareng ke kamar mandi ngenceh. Bah, bapan cang di kamar mandi. Adi bisa bah. Tumben nepuk cewek ngenceh majujuk. Langsung bapan, oh mantu pluk bah. Majujuk ngenceh. Kenapa emangnya? Pengen lihat. Iya. Eh, sajan, cai pongah juari. Mau punduhang bu iba mau mani lek ngapanjul nganten ngajak nge bencong nih. Ah. Bu bencong lambat. Maksud Ci? Aduh, aku pingin lihat kamu. Mau coba juang, apa boleh mau? Tanem langsung banyak mentik mau. Ayen tuh nyak. Hai, rayu je, rayu je. Hai bencong. Hai cewek gitu nah. Cewek, cewek. Bencong, bencong. Nana sumatif. Iya. Apa? Apa? Ujian, ujian. Ujian. Ulangi, ulangi. Oh. Ulangi, ulangi sumatif konen. Hai cewek. Hai. Bangkok. Ih. Aduh lah halo cen lagi bangkok. Sing ja kéto cara ngerayu cewek. Ngerayu cewek itu gending nganggo. Kénkén model ngap. Gending-gending ané romantis. Ané romantis. Nawang lagu terbaru tuh. Ané sing ngidang sirep, yén sing ada ragan aduh. Sing kéto gayané. Gending ci bener. Iki gayané. Iya, ci begendengan. Cang bergaya japat. Heeh. Beli sing ngidang sirep. Adi bagus. Ada lagi, beli sing ngidang sirep, yén sing ada adi. Nyalianti, mah. Dia ndak gendingan kéto, masa cewek gendingan kéto, Bang? Gendingan kén. Ning rayu, neng. Gendingan romantis. Lagu yang romantis. Sebenarnya dengan kehadiran ia di hadapan cang, cang nak merasa bahagia. Pidan merasa bahagia. Pidan cang ten sakit hati ngajak nak luh. Bener. Ketemu ajak Gé Rempong. Engkén. Semenjak ketemu ajak Gé Rempong, ditu cang merasa berbahagia. Tapi setelah tahu aslinya, tuh ternyata Kadén cang seken madan Gék Rempong. Ternyata nyén adané? I Gedé Madé Sumendra Jaya. Di KTP ini nggak? Mana ya, kamu jangan memvietnam gitu ya. Memvietnam, eh. Apa? Ci milu ke Jakarta apa sing? Bareng. Bo nyetor KTP. Bo. Bo nyetor KTP. Bo. Bo nyetor KTP. Apa? Ci bo. Ci nyén awaké yén mai nyi. Oh, berarti kamu menyi. Oh, yén mai meci, yén mai mara menyi. Mai menyi. Yén mai meci, né mara menyi. Oh, berarti Adi gedé munyi, Ben. Piye nang sapu? Suba kan yang suba nyetor KTP. Adané di KTP ba tepuk cang I Gedé Madé Sumendra Jaya S.Pd. Sarjana pendidikan. Sing, alamat to samping pura désa. Tempat tanggal lahir Penarukan Kerambitan 17 Oktober 1995, agama Hindu, jenis kelamin ragu-ragu. Iya, iya, iya. Eh, jenis kelamin tuh. Iya, iya, iya. Orang kayak gitu. Mai, Pak, Pak, ibok, Pak. Adi apal bisa, Ji. Iya, iya, iya. Adi bisa, Ji, Kak. Cang pidan meman béncong gagal muo sing nyak pangus. Coba bayangkan, sengak jadi béncong. Heeh. Iya, aku nggak mau. Men gayan ci banyak tapi potong ci sing nyak. Coba bayang sengak jadi béncong. Heeh. Bokné warna pink. Heeh. Warna pink. Baju kebayané gadang. Heeh. Gadang. Kamené biru. Biru. Kutekné warna-warni. Heeh. Terus? Mara pusu ke pura kadén ci nyak sanggra. Iya. Gamelan bleganjur. Iya. Né samar betenan pusu. Kéné potong ki cara kata betak anggen. Ngwalek ci. Orang tadi di KTP aku tuh jenis kelamin L strip P, laki-laki atau perempuan. Tapi kan mecoret, unyu L mecoret, P mecoret. Adi onyang mecoret, besik mecoret. Cang benepukin L mecoret, P mecoret, nu B gén. B apa? Béncong. Mana ya aku udah buat KTP di catatan capil itu? Ada. Hah? Catatan capil, catatan sipil. Sipil. Nah, jadi Ci sing ngerti. Hah? Catatan sipil tuh disingkat capil, nak unyu ada singkatannya. Oh, nyang ada singkatan. Kalau di désa, kepala désa disingkat Kades. Kepala dusun, Kadus. Kepala lingkungan, Kaling. Kepala dinas, Kadis. Kepala tukang, Kat. Ih, itu ngomong kéto, aduh jorok saja, aduh jijik. Mai pang ibu kelepot cang bungutnya. Ci ngai masalah. Adi cang. Ci menjebak ada itu. Nyén menjebak. Ci menjebak tiba-tiba ci japat ada itu tak kunci terakhir. Cang kan metakon yén catatan sipil disingkat Capil. Kepala désa, Kades. Kepala dusun, Kadus. Kepala lingkungan, Kaling. Kepala dinas, Kadis. Kepala tukang. Tuh menjebak. Dija menjebak. Coba cang takon jaji. Coba takon lagi. Kepala désa. Kades. Kepala dinas. Kadis. Kepala lingkungan. Kaling. Kepala tukang. Mandor. Janganlah kamu jorok-jorok gitu, malu aku tahu. Ini kelepot ké bungut baunya. Eh, janganlah gitu. Eh, kamu sebagai laki-laki harus mewanitakan perempuan, nah. Ah. Iya, kasih lagu kayak gitu, kayak Gendingan, demen. Pidan cang uga sakit hati itu, yo hadir bangcang lagu romantis, Anak Agung Raka Sidang. Oh, Anak Agung Raka Sidang. Adi beli nu jaja, unduk beliné pidan, ning ranayang beli buka kéné, ngidih olas dong tulungin beli. Beli percaya adi lakar sida ngubadin beli. Tulus saking manah suci. Kéto pidan gending cang. Duat ki magending ngap. Beli tiang demen. Diapin. Bes gedé bungut itu. Yén mbok tawang ibu bungut agak suka kéto johang nah. Oh, johang. Oh, johang celemik. Beli. Penéang, Dik. Penéang, Dik. Penéang. Ayo bungut ni penéang duur gantung bungut ni. Anggo paku pipit bungut ni. Beli Yan ada Iya, iya, iya. Kéngkén ja beli, tiang nuntun kija ajak beli, tiang sengsara kén ragan beli. Lakar nuju lembaran bagia. Debuin olih lembarané liwat, liwat. Bencong. Ci rayu, eh. Tang bo sing tertarik. Tiang sayang kén beli. Beli. Tusing cinta adi. Adi to nak kang rayu sengang. Tiang tresna sejati. Beli. Tetep sing cinta ja adi. Kemudian beli, tusing cinta ngajak tiang. Ulian adi. Nak muani. Lawan rai, lawan rai. Kéngkén maksud ci? Di tempat umum ci orang cang moni. Badan manten bungut cia lagut né cang nadi nak luh. Mona moni bungut cia. Nyi apa, eh? Cang nak luh, cang udah orang nyi moni san. Men tuni tepuk ngencah kéto ni majujuk, kena muani mara majujuk ngencah. Oh, ya nak moni majujuk ngencah. Ya nak luh? Nyongkok. Yén cang sing nyongkok ngencah. Ngujang. Ngagem. Nyén ngénéang ngelah barang né ké tiang. Hah? Tolih nak to. Nah. Lén bo kapar naé pecak-pecok berét milah bin kénéang. Kéngkén kenanya? Sabar, Ngap. Sabar, Ngap. Makeletak munyi nenot. Sakit, no. Oh, sakit. Kadéna ingan baat lah deh. Beli sayang, mai jabakin tiang dini negak di samping tiangé. Engkén sih. Ada né kelorang tiang kén beli. Nanging Ikén ngujang nyi kemo? Nyi kan né rayu nyi. Heeh. Cang céléng rayu cang. Oh, gitu. Nah, coba. Nyén aran ci céléng? Ci, do. Céléng. Beli sayang, gelut ja bangkiang tiang. Ané cén bangkiang nyi? Né bangkiang cang, né bangkiang cang. Kemuan dik bungut nyi mako kan bon. Sing mako kan boné. Apa? Karbit. Beli sayang, mai jabakin tiang dini negak di samping tiangé. Ada né kalorang tiang kén beli. Nanging suba bulan beli engsap tekén tiang, dingeh tiang beli suba ngelah kurenan. Lo, to. Rasa batinya ngetalangnya peningalan. Uduh beli sayang, napi pelih tiang ni. Mawali beli, mawali ke Prajapati. Mati gitu nih. Danyi ngawak-ngawak. Dengan. Konén karuan nyutuh malu nulung kén bungsil é. Menapa ulung? Bisa poh é. Oh, bisa poh é. Ci, nak ada cewek kéné rayu seken né. Cang. Ketika kita melihat seorang wanita, jangan pernah kita mengadu argumen ataukah menentang seorang wanita. Mari kita sebagai pria yang sejati hormati seorang wanita, karena wanita adalah orang terkuat di bumi ini. Oh. Di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Contoh. Di Ramayana, praiban Dewi Sita kén Rawana ka Lengkapura, apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Ngamuk Sang Anoman ka Lengkapura, benyah Lengkapura. Di Mahabharata, lalungin Dewi Sita, Dewi Drupadi di Sastrawa, apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Perang, saudara, yang namanya perang Bharatayuda. Yén nepuk cewek kéné, gending seken, Bang. Apa sebab Dewi Drupadi sing telah-telah kainné leksat lalung? Karena Dewi Drupadi di-backup oleh Dewa Kresna. Salah. Engkén? Karena Dewi Drupadi itu melangganan kain di Jalan Sulawesi. Nang ci. Lagu. Gending, Bang. Heeh. Sebilang beli nepukin bemo, beli inget ngajak ilo. Sebilang beli metemu tonyo, beli inget ngajak ilo. Abokné lantang, bangkiangné péngkang, kulitné kakah cara kulit dongkang, baongné gondong, bangkiangné léngkong, marepek, ternyata Nyi Bencong, ternyata Nyi Timpal Gerempong. Gawat, Rai, udah kalah, Rai. Sebilang tiang nepukin bemo, tiang inget ngajak beli. Jak beli. Sebilang tiang nepukin bemo, beli sibuk pucu-pucu. Jeneng beliné nyak cara kebo. Beli mula anak muani bodo. Mula sing kanggo setata loyo, demen beli ngajak tiang ka bungalo. Bang cepok beli nagih pindo. Hai, cas ya kalah. Sing sabaran, sing sabaran. Mara tepuk nagih niman. Sing sabaran, sing sabaran, jalan jani majanggeran. Tiang ngiring pikayun beli, yén ning sepun pituduh beli. Jangi jangger, sing sengi, sing sing jangger, sing sengi, sing sing jangger, surya ento berarti. Adi ngambul, ngigal. Ngambul misi dongsok-dongsok kéto janggeré. Nyén nongsok? Cang sing nongsok, Nyul. Nak igel mula kéto. Dini kan. Oh, ditu sih, ya. Oke. Jangi jangger, sing sengi, sing sing jangger, sing sengi, sing sing jangger, surya ento berarti. Galak. Tadi ci ngambul. Biin kena dongsok. Ah, paling luung ci di tengah. Luungan ci di tengah. Jangi jangger, sing sengi, sing sing jangger, sing sengi, sing sing jangger, surya ento berarti. Mesiat, sering yuk, mesiat. Apa masalah ci? Ditu cang yang dongsok kema ditu, dongsok kema di tengah, di jak dua nongsok, engkén maksudné. Sing ngoyong, sing bisa, tempatkanlah diri Anda sesuai dengan situasi dan kondisi yang ada. Kalau salah Anda menempatkan diri, maka akan berbeda situasinya di kemudian hari. Nah, ci dini. Wapang. Aci dija ngoyong? Dini. Dini, paman nongsok nas. Mabuaka aja ci nongsok nas lah. Jangi jangger, sing sengi, sing sing jangger, sing sengi, sing sing jangger, surya ento berarti. Gelap ke. Lah kan matimpuh jangger ini kan. Oh, matimpuh, orin nama timpuh. Eh, Coba. Cang pindah menongsok nas. Menongsok nas. Nas cicing né liwat tongsok. Ci sing bisa nak pelatihan kan mesti matimpuk. Oh, dia mesti matimpuk. Nah, coba ulang mesti matimpuk. Oh, mesti matimpuk. Oké. Jange, jange, sing, sengi, sing, sing, jange, sing, sengi, sing, sing, jange. Seria ento matimpuk. Ah, berarti timpuk. Matimpuk. Jange, jange, sing, sengi, sing, sing, jange, sing, sengi, sing, sing, jange, seria ento roti. Mesiat sering yuk, mesiat yuk. Ayo, ayo. Sabar. Ayo, bangun, bangun, bangun. Ayo. Céléng, bangun, céléng. Ci pelih. Nyi pelih. Kenapa emang? Kemudian mesti ngaé matimpuk, bangun sing. Nih. Coba, apa dah kenapa? Ya. Kenapa? Ida tulung ajak prajuru. Kemudian? Alih pengorengan ajak lengis. Kemudian nih. Belah telopo. Kalau belah. Oh, belah kalau dia. Bangun, ayo bangun. Ini 200. Aduh, iya, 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 iya. Ya ampun. Oh, bentar. Ini sakit bangkiang nih, ngudiang nih, genit, genit, genit. Sing lengan baju sing bakat-bakat. Jerana isi. Eh, ci oyong nih, magenit. Nyaman, cang lengan baju sing bakat. Beli gitu sih. Eh, beda. Eh, belum mangku dah, eh, beda, eh. Dok, kediang cici, ngaluk lengan baju sing bisa. Tuh, pedalem cang tuh, mangku, mangku, dok, keniang ragaku. Tuh, tuh, kediang. Dulu linerang, bina suba. Ini nangkian bina kalender nih. Jero, jero anak istri.